Gaz z Polski może popłynąć przez Polskę trzecim gazoportem. Jest pakt o niedyskryminacji atomowej w Europie. USA zapowiadają rozprawę z Rosją. Jest 2 września 2025 roku, nazywam się Wojciech Jakubik, a to jest codzienny przegląd informacji sektora energetycznego i paliwowego Energy Drink. Zapraszam. Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen. Pozdrawiam Państwa z trasy, jestem w okolicach Bełchatowa, gdzie będzie odbywać się ważna konferencja, którą otwieram, a teraz przechodzę do informacji dnia. Rozwód gazowy z Rosją daje szansę trzeciemu gazoportowi w Polsce. Trzeci gazoport w Polsce i drugi pływający wraca do gry. Gaz-System zapyta rynek o zainteresowanie drugą jednostką FSRU, bo sprzyja jej trend odchodzenia od gazu z Rosji w regionie. W grę wchodzą m.in. dostawy na Ukrainę. Gaz-System rozpoczął rok szkolny od zaproszenia do wyrażenia zainteresowania zwiększeniem mocy regazyfikacji na terminalu FSRU. Chodzi o zbadanie rynku pod kątem zainteresowania zwiększeniem mocy z obecnych 6,1 miliarda metrów sześciennych. Planowana jednostka do magazynowania i regazyfikacji LNG, czyli właśnie FSRU, ma być gotowa w 2028 roku. Ale Gaz-System zbada teraz, czy jest zainteresowanie powiększeniem nabrzeża i dostawieniem drugiej sztuki o na razie nieokreślonej mocy. Warto przypomnieć, że Gaz-System przeprowadził już taką procedurę w 2023 roku na przepustowość 4,5 miliarda metrów sześciennych, ale wówczas nie było zainteresowania. Teraz jednak pojawiły się nowe fakty wskazujące na Ukrainę. W czerwcu 2025 roku Komisja Europejska opublikowała projekt rozporządzenia, które ma na celu wdrożenie mechanizmów ułatwiających całkowite zaprzestanie importu gazu z Federacji Rosyjskiej, tłumaczy Gaz-System. Opublikowane propozycje są kolejnym krokiem w kierunku uniezależnienia się Unii Europejskiej od rosyjskich surowców energetycznych. Zmiana kierunków importu gazu oraz rozwój infrastruktury LNG otwierają nowe możliwości dla państw członkowskich. Czytamy dalej. W związku z tym coraz więcej europejskich podmiotów zgłasza zainteresowanie dostępem do dostaw skroplonego gazu ziemnego realizowanych z terytorium Polski, podaje ta spółka w komunikacie. Gaz-System będzie badał m.in. gdzie miałby docierać gaz z FSRU-2. Informacja, czy uczestnicy planują wykorzystać dodatkowe moce terminalu po uruchomieniu FSRU-2 na potrzeby krajowe czy tranzytowe, a jeśli połączenia międzysystemowe, to w których kierunkach? Litwa, Ukraina, Słowacja, Czechy, Dania, Niemcy i inne. To będzie przedmiot badania między innymi. Podcast Energy Drink jako pierwszy informował o rozmowach Polski i USA o trzecim gazoporcie na konferencji Gazterm w maju 2025 roku. Potem podał informację o rozmowach gazowych Orlen-Naftogaz w sierpniu, towarzyszących kolejnym kontraktom krótkoterminowym. Ważny czynnik to trudna sytuacja Ukrainy przed sezonem grzewczym, przed którym musi zgromadzić odpowiednie zapasy gazu, a jest stale atakowana przez Rosję, w tym poprzez wycelowane ataki na jej infrastrukturę gazową. Jednakże FSRU-2 nie zapewniłby dostaw w tym roku, więc zainteresowanie Gaz-Systemu może wynikać z nadziei na bardziej długofalową współpracę. Tym samym wskazywałoby na możliwość zawarcia kontraktu długoterminowego Orlen-Naftogaz. Alternatywnie Polacy mogliby także reeksportować gaz do ostatnich klientów Gazpromu, którzy mają rozstać się z gazem rosyjskim do 2027 roku, czyli na Słowację albo Węgry. Wysiłki w tym kierunku dotąd nie przyniosły jeszcze sukcesu. Co dalej? Gaz-System czeka na informacje od uczestników rynku do 30 września 2025 roku. W ramach zaproszenia do wyrażenia zainteresowania zwiększeniem mocy regazyfikacji na terminalu FSRU, które ma charakter niewiążący, uczestnicy rynku będą mieli możliwość wyrażenia zainteresowania rezerwacją usług, tłumaczy Gaz-System. To znaczy, że dopiero udane badanie niewiążące ma prowadzić do wiążącej procedury Open Season, w której uczestnicy rynku będą się zobowiązywać do rezerwacji przepustowości. Taką procedurę przeszedł już FSRU z całą mocą zajętą przez polski Orlen. Istotny czynnik wyboru szlaku dostaw gazu spoza Rosji to cena. Z tego względu ważny jest inny proces zapoczątkowany przez Gaz-System, czyli konsultacja na temat scalenia systemu przesyłowego z gazociągiem jamalskim w Polsce.
Czas na pozostałe wieści. Na początek z Polski. Co z Marią? Profesor Jakub Kupecki rozpoczyna pracę w roli dyrektora Narodowego Centrum Badań Jądrowych. W rozmowie z podcastem Energy Drink zapowiadał pracę nad następcą reaktora badawczego Maria. Zakładamy, że powinniśmy planować uruchomienie po roku 2040 nowego reaktora, który docelowo zastąpi Marię. Mówił w wywiadzie, który cały jest dostępny u mnie na blogu. Gazociąg jamalski wtopi się w system. Gaz-System rozpoczyna konsultację metody wyznaczania cen w sprawie połączenia dotąd odrębnych systemów gazociągów przesyłowych oraz gazociągu jamalskiego. W ten sposób uprości procedury zamówień przesyłu i obniży koszty na połączeniu Polska-Niemcy dzięki jednemu systemowi wejścia i wyjścia w RP. Cena niższa od mrożonej. Tauron oferuje taryfę tanie godziny, w której okresowo można uzyskać ceny niższe od pułapu wyznaczonego w ustawie o mrożeniu cen energii na wysokość 500 zł za megawattogodzinę. W zależności od tego, co się dzieje na rynku, ceny energii elektrycznej są bardzo różne. Mamy okres, kiedy świeci fotowoltaika, ceny są bardzo niskie, tłumaczy prezes Taurona Grzegorz Lot w rozmowie z podcastem Energy Drink, a więcej na blogu. Teraz wieści z Europy. Niedyskryminacja atomowa. Francja i Niemcy przyjęły mapę drogową w energetyce, w której deklarują brak dyskryminacji energetyki jądrowej w dostępie do finansowania europejskiego. Francuski EDF to jeden z kluczowych dostawców technologii jądrowych, a największe wyzwanie takich projektów to obecnie finansowanie. Komisja Europejska zatwierdza pomoc publiczną tego rodzaju, m.in. w Polsce. Kontrola farbowanego gazu. Dania zaproponowała wprowadzenie świadectw pochodzenia przy dostawach gazu przez punkty wejścia z Rosji, Białorusi oraz Turcji, czyli przez gazociąg Turkish Stream. Europa planuje całkowite porzucenie dostaw rosyjskich do 2027 roku, ale istnieje ryzyko utrzymania części dostaw przez pośredników w krajach trzecich. Jeszcze wieści ze świata. Gazprom po prośbie. Przychody Gazpromu netto spadły w pierwszej połowie 2025 roku rok do roku o 6% do 983,1 miliarda rubli przez spadek cen ropy, do których jest indeksowana większa część kontraktów tej firmy. Rozmowy o dywersyfikacji dostaw gazu z Europy, gdzie Gazprom traci rynek do Chin, mają toczyć się 2 i 3 września w Pekinie, gdzie odbędzie się wizyta Władimira Putina. USA zapowiadają rozprawę z Rosją. Sekretarz handlu Scott Bessent zapowiedział, że w pierwszym tygodniu września Stany Zjednoczone uważnie przyjrzą się opcjom rozprawy z Kremlem po tym, jak Putin zrobił coś dokładnie odwrotnego niż mówił podczas spotkania na Alasce. Rozmawiał wówczas z Donaldem Trumpem o pokoju na Ukrainie. Kongres USA czeka z ustawą o nowych sankcjach wobec Rosji. Sankcje działają. Arabia Saudyjska oraz Irak zatrzymały dostawy ropy do rafinerii Rosnieftu w Indiach objętej restrykcjami Unii Europejskiej. Rafineria Nayara Energy ma udziały rosyjskiego Rosnieftu i służy m.in. przerabianiu ropy rosyjskiej na paliwa gotowe trafiające potem do Europy. Wojna wiatrowa trwa. Norweski Equinor zainwestuje $1 miliard w duński Ørsted. Obie te spółki mają problemy z projektami farm wiatrowych w USA przez opór administracji Donalda Trumpa wobec takich instalacji. Ørsted musiał rozpocząć wyprzedaż akcji w celu gromadzenia środków przez blokadę projektu Revolution Wind w USA. To wszystko w materiałach przygotowanych dzisiaj, następne oczywiście już jutro, więc zapraszam Państwa serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.